et siin kihlus Saki nartsissistist psühhopaadiga ja ühtlasi siin toimusid jõhkrad mõrvad. Igal juhul ta nägi, kuidas jutumärkides mina jooksin. Läbi puuokste nägi ta mu punaseid kõrvaklappe. Aga kui talle siis kirves kaela seoti ja ta kaevu visati. Jumala eest, ausalt need tüübid nagu I cannot. Ma olin selili ja nägin hambutut tütarlast. Enam-vähem. We can do it. Positiivne on see, et ma ei pea täna sõitma enam rohkem. Aga okei. Tere, armsad külmaväristajad ja kikimooride sõbrad. Mina olen Taki. Ja mina olen Heidi. Ja kui kõlas nagu mul oleks hääl ära, siis ma arvan, et mul on hääl lihtsalt väsinud, sellepärast et ma käisin nädalavahetusel 2 peol, mõlemal küll mitte väga pikalt, sest et aega ei olnud, ma olin väsinud ja nii edasi. Aga üks neist oli Halloweeni stiilipidu, mis oli üliäge, nii et siit ma tervitan kõiki kuulajaid, kes seal peol olid. Sest et üks on meiega olnud juba väga-väga ammu, on ka Patreonide hulgas, seal on teisigi. Ja ka uusi kuulajaid saime sealt juurde, nii et tasub käia väljas. On isegi siis, kui sa oled kohutavalt väsinud ja pead selle arvelt pärast terve pühapäeva tööd tegema. Ja isegi niimoodi, et sa veel viimase hetkeni, sul on mask ees ja siis sa ootad, et Patreonil läheks üles Paide tondijahi teine osa, mis ketrab. Sa saaks vajutada schedule ja välja joosta ja õigel ajal. Ma jäin hiljaks peole, aga ma ei olnud küll kõige viimased õnneks. Ma tegin, see oli laupäeval, on ju? Mida ma tegin laupäeval? Sa olid Londonis? Jaa, aga õhtul ma mõtlen, mida ma tegin. Ma käisin raamatupoodi otsimas. Jaa, väga mõnus raamatupood. Kellel surmamask ees, kes läheb raamatupoodi, see on Kikimoor the way. Aga kuna mul on üks lugu päris pikk täna ja ma kohe alguses võin ära rääkida, et ma vist ei ole siin saates seda maininud, et see pikalt kaua räägitud eluaegsete raamat on välja tulemas, kaanedki juba kuskil lendlevad internetiavarustes ja on ette tellimiseks äkki isegi valmis, ma ei ole päris kindel. Minu nimede sealt kaanelt ei leia, küll aga te leiate mu nime impressumist, ehk siis minu materjal on kasutatud, aga see pole minu raamat. Nii et ma mõtlesin, et selle auks, et ikkagi eluaegsete raamat mingil kujul välja tuleb. Ma jutustan teile täna eluaegsete lugusid ja tõenäoliselt selliseid, mida te ei ole kuulnud varem või siis olete unustanud. Ja siis mul on boonusesse üks väike paranormaalne lugu ka. Appi kui lahe. Siis täna on eluaegsed ja tondid. Eluaegsed tondid. Kas ma muidu siin hingede ajal niisuguse creepy asju ka läbi loori on ennast näidanud? Ei ole. Kusjuures ei ole absoluutselt nagu. Minul on küll mingid asjad käimas. Kriuksuv uks seal endiselt. Mis asi? See kriuksuv uks on sul seal endiselt. Okei. No ma ei tea. Võtke see kriuksuv uks ja leppige sellega. Aga mul on ka, ma olen hästi läbi põlenud ja ma loen hästi palju ja mul on silmad hästi väsinud ja pimedas ma üldsegi, mulle õudselt ei meeldi sõita pimedas juba aastaid. Ja nagu ma käisin kliendi juures, Motorunioni juures kohtumisel ja ütlesin kuidagi niimoodi, et ma ei tea, aastatega lähevad need autotuled nagu aina kehvemaks, mille peale klient naaris, need pole tuled, mis sul kehvemaks lähevad. Et ühtlasi soovitan Motorunioni autoteenis kõikidele. Ja käisin koeraga jalutamas eile niimoodi, et äkki 5 paiku, ehk siis juba oli pime, oli udune, oli vihmane ja läksin liinide alla ja kui see autode voor ära lõppes, siis ma hakkasin metsast mingi praksatusi kuulma. Ja see oli nii fucking creepy, sest mul tuli meelde
et ma just kuulsin kuskilt, et Eestis on 1800 karu, mis on Eesti kohta liiga palju. Ja ma tean, et Klogal on nähtud karu ja ühesõnaga siis ma hakkasin erinevaid stsenaariume peas mõtlema, mida ma teen, kui tuleb karu, sest et mu koer oli jällegi peadpidi muidugi mullas ja temast ei oleks ilmselt suurt kasu. Ühesõnaga, see kõik on nii creepy, ole see siis loom või inimene või kummitus, ma ei taha ma ei taha kedagi kuulda ega näha praegu, sest et mu silmad teevad kogu aeg trikke mulle, sest nad on nii väsinud. Hämaruses eriti, nii et ma olen praegu eriti vastuvõtlik kõigele. No vot, see põhjendab, miks on midagi vahepeal ikkagi juhtub. Mhm. Aga jah, minu kogemused on meie jahi piiresse jäänud viimasel ajal. Jaa, aga jahtidest me loodame ka pikemalt rääkida õige pea, aga lähme siis praegu lihtsalt lugude juurde, sest et ega meil vist niisugust majapidamislikku ja teadaandeid väga ei olegi praegu. Peale selle, et Mis teil boks? meie Avanuika küünlad on endiselt kodulehel ja Mystery Box siis 14. saab veel. Jah, nii et kiirustage seltsimehe tunetud. Aga mu esimene lugu. Mu esimene lugu, ma sain inspiratsiooni sellest, et inspiratsioon jah, et meil on siin viimasel ajal toimunud väga palju jõhkraid mõrvasid, mille kordasaatjad on noorukid. Ja see ei ole muidugi, ma olen ise hakanud mõtlema, et kas me tõesti oleme ühiskonna mõttes natuke 90ndate mentaliteedis tagasi, et ka igasugused lihtvargused on sagenenud ja inimesed on sunnitud varastama endale toitu ja ühesõnaga, et see praegune ebakindel aeg väljendub kuritegevuses päris palju. Loomulikult need on lihtsalt anekdootlikud märkamised praegu, mitte pole see mingi analüütiline hinnang, aga ma mõtlesin, et ma räägin teile 3 noorukist, kes lähme aastasse siis 94, oktoobrisse 94 täpsemalt öeldes, nii et siis ligi 30 aastat tagasi, 31 aastat tagasi. Ja üks noorukitest, keda ma tahan teile tutvustada, kannab väga ilusat nime, Andrian Ojala. Aga hoolimata sellest, et tal on väga kauni kõlaline nime, on ta tegelikult metsik mõrtsukas, kes siis koos kambajõmmidega 94. aasta oktoobris pisikest Saka küla hirmuvalitsuse all hoidis. Fun fact, ma olen Saka mõisas kihlunud kunagi. See kestis täpselt nädal aega ja lõppes politsei sekkumisega, nii et see on väga kriminaalne koht, nagu, et ärge seal on küll väga ilus mõis, aga mõelge väga hoolikalt järele, mis eluotsuseid te teete, kui te Sakas olete. Vältige mu vigu. Kohalik omavalitsus on kindlasti õnnelik seda kuuldes. Jah, aga võib-olla see on dark tourism, vaata, et te saate sinna minna, et siin kihlus Saki nartsissistist psühhopaadiga ja ühtlasi siin toimusid jõhkrad mõrvad. Niisiis, 94. aastal oli siis Andrian Ojala 25-aastane ja tema vend Albert Solodovi nimeline siis oli 20-aastane. Elavad siis Sakas koos oma emaga. Solodov oli just vabadusse pääsenud ja mitte väga ammu, mõned kuud tagasi. Keegi perest tol ajal tööl ei käi. Ojala ise ütles, et ta lihtsalt polnud leidnud meeldivat tööd endale. Aga viinarahast ka nagu kuidagi kunagi puudust ei olnud. Aga seda oli muidugi vahel vaja nagu juurde muretseda ja ega nad siis väga seaduslikke vahendeid ei kasutanud. Andrianil ja Albertil oli siis ka kambajõmm, 19-aastane Oleg Borissov, kellel ei olnud kodakondsust, oli ta sündinud siis Leningradi oblastis ja 94. aasta augustis oli siis töötanud karjakuna. Teda oli varem 2 korda karistatud ja vabaduses oli ta selleks hetkeks olnud siis napid 2 aastat, ehk siis üsna kriminaalse minevikuga kutid. Ja üheskoos otsustasid siis nad 3 tungida lähedal elava 91-aastase Rauga Maia, kes oli hiljuti matnud oma poja, elas nüüd üksinda. Julgust võtsid nad muidugi juurde, et jõid siis 3 peale ära liitri piiritust. Piiritust, me oleme jah sellises ajas ja mida nad siis lootsid leida sealt, nad lootsid leida raha või relva või väärtesemeid, aga muidugi nad ei leidnud neid.
ja mida siis Borissov tegi, tal oli metallnui, millega ta siis seda vaest leskprouat lõi, aga kuna naine kohe ei surnud, siis peksti teda nõnda kaua, kuni põhimõtteliselt tema peast ei olnud mitte midagi järel. Issand, see on nagu rõve ju lausa. ja siis nad panid maja põlema ja Ojala ütles hiljem kohtus, et see otsus oli lihtsalt seetõttu, et tapetut oli kole vaadata. 2 päeva hiljem, 11. oktoober, võtsid nad siis ette oma järgmise sidequesti. Suund oli siis sel korral Saka piimafarmi, kus teati, et garaažis on veoauto Kass 52. Nad teadsid ka, kus on võtmed ja nad teadsid, et valves pidi olema 64-aastane kurtum mees ja nad lootsid, et sellega saab lihtsalt hakkama. Nad tungisid hoonesse, valvurid siis peksid Solodov ja Borissov pudeliga pähe, aga peksid ka jalgadega, kuniks siis mees suri. Küll aga ei olnud see valvur majas üksi, kõrvalruumis oli raamatupidaja ja siis võttis Solodov metalltoru, peksis ta oimetuks, kuigi siis raamatupidaja palus armu. Varises siis see raamatupidaja põrandale, aga imekombel jäi ta ellu, aga mida ei leitud, oli siis see veoauto. Ja järgmisel päeval jõid nad siis taas ära liitri piiritust ja võtsid siis suuna ühe vanapaari koju. Seal elasid siis 73-aastane üks invaliid, kellel ei olnud jalga ja 69-aastane abikaasa. Nad ei oodanud muidugi, et sealt mingit vastupanu väga tuleb. Ojala koputas uksele, perenaine avas ja kohe siis haaras Borissov naisel käega kõrist ja kägistas. Ja siis see ilutu keha lohistati trepist alla. Samal ajal siis peksis Ojala voodis lebavat meest metallnuiaga pähe. Ja mis siis saak oli pärast neid väga jõhkraid tapmisi? Suht kesine, 2 väikest jahinuga, suitsu, 6 pudelit koduveini, mõned padrunid, 300 krooni. Ja kui nad seda maja läbi otsisid, siis nad kuulsid perenaise häälitsusi. Borissov, ma rahustan teda kohe. No ja sa võite siis arvata, mis see rahustamine tähendas Borissovi meelest, nuiahoobid ikka pähe. Samuti pandi maja lahkudes põlema, aga selleks hetkeks siis hakkas kolmik juba politsei pärast natuke muretsema. Ja siis Solodov ja Borissov peitsid ennast Jõhvi ühe sõbra juurde, kes oli siis oma 70-aastase vanaema tagant korteri võtmed pihta pannud ja 13. oktoobril jõudis vanaema koju ja leidis eest selle toreda joomaseltskonna. Solodov ähvardas, et ta viskab pahandava vanaema aknast välja, aga kuna seltskonnas oli ka üks neiu, siis, kes palus, et vanaema ei puututaks, et siis Solodov ütles, et panevad vanainimese takso peale ja saadavad Kohtla-Järvele. Aga tegelikult, mis siis oli, sunniti siis vanaema riidesse panema, viidi garaažide vahele ja peksti surnuks. Ja 96. aastal, ma vaatan, mul on siin märgitud, et nad peeti kinni 19. oktoobril 1994 ja kohus siis toimus 1996. aastal, kui siis määrati veebruaris Andrian Ojalale, Albert Solodovile ja Oleg Borissovile surmanuhtlus. Hiljem see asendati siis eluaegse vangistusega. Ja kuna need teod olid erakordselt sadistlikud, siis lisaks on ju need hulk korterivargusi, järandamisi ja huvitava faktina ka 5000 kroonise tõuse ja tapmine. Sõjaliha leiti Solodovide külmkapist. Ja ühesõnaga, said eluaegse karistuse ja siis vanglasse on nad veel teinud üht-teist. 2014 ründasid siis Borissov ja Solodov Viru vangla tööstushoones pesuruumi laos kaasvangi. Seekord siis oli selline dünaamika, et Solodov hoidis vangi kaelast ja Borissov peksis. Kohtus tunnistasid mõlemad süüdi ja said 2-kuulise karistuse, mis loeti siis muidugi liitkaristuseks eluaegsega kokku. Ja 2015 proovis Andrian Ojala armu paluda, aga maakohus jättis selle rahuldamata. Nii et selline eriti rõlge vastik lugu alustuseks. Not great. Korralik tükk, jah. Okei, ma ei tea, minu oma ka nagu lõbus ei ole, aga ma üritan vähemalt natukene kergemalt. Ja see lugu on siis Redditist leitud mul. Ja on ta selline.
kui ma olin umbes 13-aastane, olime mina ja mu vend mõlemad õues mängimas, kumbki omaette. Tema mängis sissesõiduteel korvpalli ja mina jooksin maja taga metsarajal edasi-tagasi ja kuulasin muusikat. Mul olid peas suured punased kõrvaklapid. Mõne aja pärast hakkas mul igav ja läksin oma tuppa, mis asus maja ülemisel korrusel. Umbes tund hiljem tormas mu vend minu tuppa, nuttes ja karjudes. Oh no. Mis sul viga on? Sa hirmutasid mind peaaegu surnuks. Ma muidugi küsisin, et mis sul viga on? Selgus, et ta ei olnud märganud, kuidas ma tuppa läksin või arvas siis, et ma korraks läksin ja tulin välja tagasi. Igal juhul ta nägi, kuidas jutumärkides mina jooksin. Läbi puuokste nägi ta mu punaseid kõrvaklappe, aga see mina ei tulnud sealt metsast tagasi. Mimik. Mimik. Mis nime me panime eelmine saade teile eestikeelse? Ma ei mäleta, see oli mingi Eskleja või? Äkki jah. Jah. Ma kasvasin metsas, mu perele kuulub väga palju maad, mis ulatub kilomeetrite kaugusele. Põhirada on vana metsatee, mis läheb osaliselt sügavamale metsa, kuni kasvabki kinni. Kui olime väikesed, siis see koht, kus hooldatud rada lõppes, oligi vanemate määratud piir. Sinna võis minna, aga mitte kaugemale, et ära ei eksiks. Vend ootas, et ma pööraksin seal tagasi ja jooksaksin nagu varem, sest edasi oleks pidanud end juba tihnikust läbi pressima, aga mina ei tulnud tagasi. Ta hakkas siis muretsema või vähemalt muutus natuke uudishimulikuks. Oli talv ja ta kartis, et ma olen võib-olla libisenud või jala välja väänanud. Ma olen üsna kohmakas ja teed olid jäised. Nii ta hakkas mööda rada kõndima ja kaugel ees nägi ta mitte otseselt mind, vaid mu punaste kõrvaklappide värvi, mis liikus puude vahel. Ta järgnes sellele. Kuni ta jõudis võsastunud lõiguni, ei näinud ta siis enam midagi. Ta kartis alati üksinda kaugele metsa minna. Ootas 20 minutit seal, et ehk ma pööran tagasi, kuni tal tekkis väga halb tunne. Siis läks ta tuppa ja ema ütles talle, et ma olen juba tükk aega toas olnud. Keegi üritas teda metsale meelitada. I don't like this. Ma küsin temalt iga paari aasta tagant, et äkki tal on midagi muud meenunud lisaks või äkki ta tegi lihtsalt nalja. Aga ta räägib ikka täpselt sama lugu. Ma tean, et ta ei mõelnud seda välja. Mu vend ei oska nuttu teeselda ja tal oli tol hetkel nägu täiesti punane, pisarajälgedega. Ta värises hirmust ja ta oli ka väga vihane. Mina ei usu, et see oli võlts. Ainuke võimalik seletus oleks, et keegi jahimees metsas luusis. Meil käis seal vahel võõraid jahimehi, aga mitte kunagi nii maja lähedal. See inimene oleks pidanud kõndima mööda rada kaugele ülesmäge, kuni majad enam ei paistnud ja pöörduma tagasi täpselt seal, kus mu vend teda esimest korda nägi. Kui keegi oleks eksinud, oleks ta näinud elektriliinide poolt tulevat valgust. Ehk siis oleks olnud üsna lihtne tagasi orienteeruda. Ja lisaks ta kirjutab veel siin, et olen umbes vaid 150 sentimeetrit pikk ja siis, kui see kõik juhtus, olin veel paar sentimeetrit lühem. Mu kõrvaklappide kõrgus ja kuju on üsna eristuv. Nad on peenikesed ja mina lühikese teismelise tüdrukuna ei näe kaugeltki selline välja nagu jahimees. Ma arvatan. Ja mu vend ju teadis täpselt, milline ma välja näen. See kõik ajab mind igal juhul siiani judisema. Mu vend ütles, et tal oli tunne nagu keegi või miski oleks teda meelega metsa meelitanud, et talle halba teha. Mulle ei meeldi see. See ei ole üldse hea, jah? See ei ole üldse hea. Erinevalt tead millest ja kellest? Patreonidest, nemad on suurepärased. Nemad on imelised ja suurepärased. Patreon.com/kikimoorid on siis see koht, kus me jagame teiega oma saateid, boonusosi. Tondi jaht tuleb nädal aega varem. Saate märkmeid, saate valida saate teemasid. Kas meil praegu on seal mingi saate teema poll üleval või? Ei, sa tahtsid ise panna. Ma tahtsin ise panna, jah. Ma kujutan ette, et mul on nii palju aega.
teeme selle lükke, et sa saadad mulle teemad pärast salvestust ja siis ma mingi hetk panen. Ühesõnaga, me tekitame selle sinna. Ja lisaks muidugi kõik meie uudised ka alati Patreonis. Ja kõik sisu ei ole tasuline, nii et võite ka lihtsalt tulla follow ma, aga kõik, kes leiavad meile paar veeringut, siis selle eest me oleme veel super tänulikud, see aitab meil meie saadet teha ja käimas hoida ja laieneda Tondijahi näol. Tänagi jõudis mulle uus vidin kohale, mida See on ülilahe vidin, seda tegelikult äkki pannakski siis Patreoni. näitame, ja ma otsin sinna patareiga sisse ja siis tänu kallimale ma tean, mis patarei sinna läheb, sest et see kasutusõpetuses ei olnud kirjas. Ühesõnaga, see kõik on väga äge, ma näitan teile, ma võib-olla isegi väikse video. Ja siis me võtame selle järgmisele jahile, järgmisel hooajal kaasa, et peame ka meie natukene ootama, et seda kasutada saaks, aga siiski. See on siuke hea ootusärevus. See on siuke hea ootusärevus. Ja lisaks kõigele me siis igas saates loeme ka teie nimesid ette, sest et me tahame teile öelda nimeliselt aitäh. Ja aitäh, nii, et mul on siin järjekord sassis. Nii. Aitäh Pikkülma-varistajatele, kelleks on Indrek, Mumm ja Volkergeist, Keit, Pstaki kallisoled ja Anne-Mai. Ja aitäh Kikide sõbrad Hufflepuff, Valentin, Heigo ja Maarja-Liis. Ja aitäh külmaväristajad Endre, Kelly Y-ga, Erika Edlin, Kats, Ülo, Maarja, Merle, Shirley, Malle, Krista, Viirastus, Väike-Päike, Krets, Merit, Valgesiil. Mul on see järjekord on vale, see peab olema mingi täiesti lambine järjekord. Ja see peab olema Valgesiil, Viirastus ja Väike-Päike. Niimoodi lõppes meil. See oli nagu aamen kirikus. Valgesiil, Viirastus ja Väike-Päike. Elu muutub. Nii, okei. Viirastus, Väike-Päike, Krets, Merit, Valgesiil, Elin, Helina, Liina, Kersti, Erki, Anni, Ansu, Marta, Friida, Ilona, Anne, Tondiste, Kristin ja Miila. Ja aitäh veel Regli, Annika, Kristi, No Name, Airi, Elisabeth, Helen Karena, Helena, Hundi Plika, Kretsu, Diana from the Moon, Kristel, Bell, Kratu, Karina, Käti, Liina, Sirel, Vares, Madara, Matsu, Kertu, Heili, Piret ja Hiie. Te olete nii armsad meil ikka, suur aitäh. Ja ärge mis unustagem, et www.kikimoorid.ee, sealt saab ka saata meile lugusid, aga saab sealt ka merch'i kaupakest. Järgmine ongi kuulajakirjad ju. Ja järgmine saade on kuulajakirjad, nii et kikimoorid.gmail.com ootab. Ja saatke. Armas nönnupall Lisete veel otsib neid kirju sealt välja ja valib meile oma kuraatori käega. Aga lähme siit edasi, sest et nüüd mu see järgmine lugu on siuke omajagu pikk. Ja ma tahan teile rääkida mehest nimega Arnold Jürisoo, kes on kõige paremini tuntud kui Eesti pikka aega kõige vanem eluaegne vang. Ta sündis 25. juulil 1951 ja vahi alla võeti 98. aasta septembris ja eluaegse sai siis päev enne minu sünnipäeva 99. aastal. Aga ta lahkus meie hulgast paar aastat tagasi, saime nüüd hiljuti teada, et sel ajal, kui ma seda lugu kirjutasin, oli ta veel täiesti elus ja kõige vanem eluaegne, aga ta on siis ka üks neist, kes ära on kandnud oma karistusi, ehk siis ta keda vanglast välja ei saanud. Aga kui me nüüd lähme 98. aasta sügisesse, siis oli toona 47-aastane Arnold Jürisoo istunud vangis juba 5 korda. Esimest korda sattus ta pahandustesse juba 15-aastaselt. Peamiselt pandi talle süüks küll vargusi, aga viimane rikkumine oli ikka väga ränk ja koos kaasosalistega siis tappis ta 81. aasta augustis, kui ta oli siis, kui vana siis? 30-aastane. Eriti julmal ja piinaval viisil vanainimese, kes oli siis sündinud 1912 aasta.
ja nad peksid seda meest käte ja jalgadega, aga lisaks ka näiteks triikrauaga. Ja kogu intsident toimus siis mitme tunni vältel, alates õhtul kella 10 kuni südaööni. Et siis seda tehti kindlaks nii, et ohvri kell oli jäänud seisma kell 00.15, kui talle siis kirves kaela seoti ja ta kaevu visati. Jumala eest, ausalt need tüübid nagu I cannot. Ja nüüd tuleb ka kuidagi veel eriti rõve osa, sest et minu jaoks see dehumaniseerimine on nagu väga jälk. Et enne seda siis sundisid kurjategijad teda muuhulgas lõõtspilli mängima, nõudsid süüa ja kinnitasid, et see on tema viimane pillimäng ja õhtusöök. Ja Jürisoo haaras siis enne kaevu viskamist ka täägi ja pussitas sellega veel ohvrit, et need olid siis tegelikult need vigastused, millest seda suri. Ja kohtuotsuses oli siis kirjas: eriti piinavat ja julma viisi iseloomustavad tapmise asjaolud. 2 tervet ja tugevat kohtualust vana mehe vastu, keda teadsid olevat haige ja kes neile mingit vastupanu osutamata nuttis ja palus abi. Ja toonane siis NSV kohtukolleegium otsustas tunnistada Arnold Jürisoo eriti ohtlikuks retsidivistiks ja mõistis karistuseks 15 aastat. Aga natuke Jürisoo taustast, ta oli sündinud Pärnumaal, aga kuna ta ema oli lätlane, siis ta sai kooliharidust Lätis 8 aastat kokku. Ja kui ta siis 1993. aastal vanglast vabanes, ega ta siis seaduslikku elu ei alustanud. Ikka oli kombeks juua, aeg-ajalt siis ka tema ema ja tema uue mehe Ennu juures kostil käia. Ennu nimi on mul muudetud. Ja 1996. aastal murdis ta sisse kauplusesse, selle eest määrati talle siis 1,5 aastat, jälle pääses vabadusse, muud elukohta ei olnud, läks siis jälle sinna Häädemeeste vallas asuvasse külla, kus elas siis tema 27. aastal sündinud ema koos oma selle uue abikaasaga. Ja 12. septembri õhtul võtsid siis Arnold ja Enn koos viina ja ema läks magama umbes 11 paiku õhtul. Ta ütles hiljem, et ta lärmi või tüli ei kuulnud, aga öösel 3 paiku ärkas ta selle peale, et poeg ütles: Ennu enam pole, ma lõin ta maha. Ja ema nägi siis oma meest tõesti köögis maas lebamas ja tahtis minna abi kutsuma, aga poeg siis takistas teda, lüües siis ka ema rusikaga. Ja ema püüdis siis aknast välja ronida, aga Arnold ütles, et ta vajab kogu maja põlema. Ja lõpuks siis hommikupoole 7 ajal pääses ema välja, jooksis kiirelt naabrite juurde ja lasi siis helistada Ennu sugulastele. Ja seejuures ütles ta, et Enn on purjus või tapetud, aga naaber nagu ei teinud sellest mingit suurt numbrit, sest selle peres käis kogu aeg mingi kisklemine. Aga ema siis mainis neile sugulastele, kes kohale tulid, et Arnoldit oli väga häirinud, kui Enn jäi laua taha magama ja arvas, et võib-olla see on siis see motiiv nagu, et umbes, et miks sa magad siin minuga piina jätta. Motiiv ja teiseks, miks sa politseisse helistanud kõigepealt? Ma ei tea, ilmselgelt mitte väga heal järjel inimesed, ütleme siis niimoodi sotsiaalses mõttes. Ema ei rääkinud seejuures eesti keelt ja ta määras siis enda esindajaks ühe Ennu sugulase ja sündmuskohale läks siis Häädemeeste jaoskonna konstaabel Jaanus Koort, mitte siis segi ajada meie armsa telenäoga Jaanus Koortiga. Ja tema siis konstaabel tegi kindlaks, et tõesti see 68-aastane peremees on oma koduköögis tapetud. Nägi siis kaelal verevalumeid, nägu oli siniseks tõmbunud, nägi ka verd. Ekspertiis tegi kindlaks, et Enn lämbus kägistamise tagajärjel, kasutati lingu, mis oli siis selja tagant niimoodi tõmmatud ümber kaela ja vigastuste iseloom näitas siis ka, et kägistaja pidi olema ohvri selja taga ja seisma püsti, samal ajal kui ohver siis istus. Ja oli ka näha, et ohver oli vastu hakanud ja rabelenud. Ja kohtuekspert Enn Vellend kirjutas siis oma raportis: arvestades, et kägistamise jälg on tahapoole ülespoole suunduv, on alust arvata, et kägistatav on olnud madalamal kui kägistaja. Nagu näha, ma olen saanud ligi kohtutoimikule ja ma olen väga põhjalik olnud. Sündmuskohale kutsuti ka jäljekoer, kes võttis jälje üles, aga kaotas selle 500 meetri pärast. Konstaabel Koort hakkas siis lähedal asuvaid majapidamisi läbi kõndima ja ka tühjades taludes käidi ja otsiti Arnoldi sõprade juurest. Ja nad otsustasid siis lõpuks minna Häädemeestele ja tee läks sealt sündmuskohast mööda. Ja Koort meenutas: sõitsime üsna vaikselt. Järsku märkasime läbi teed ja heina eraldava võsa põllul liikumas meesterahvast. Koheselt peatasime auto ja jooksime meesterahvale järgi. Põllul kõndivaks meheks osutus Arnold Jürisoo. Arreteerisime Jürisoo ja toimetasime kinnipidamisruumi.
ja Arnold ütles, et jah, võtsime viina, aga tema läks rahulikult magama ja enne veel ütles Ennule, et ära emale kallale mine. Arnold tunnistas. Ennul oli komme, et kui ta purjus peaga oli, siis kippus ta ema kallal vägivalda tarvitama. Enda sõnul läks ta mitu korda neile vahele. Ja tema ei saanudki siis sel saatuslikul ööl magada, sellepärast et Enn kolistas köögis ja tuli siis elutuppa, pani tule põlema. Ja et Ennul oli nuga käes olnud ja ähvardas Arnoldit ära tappa, sest et too segab ennast tema ja tema ema asjade vahele. Ja et siis kogu action oli käinud Arnoldi sõnul niimoodi, et tema lõi siis jalaga noa käest ära ja haaras enesekaitseks köie ja siis niimoodi see kahetsusväärne õnnetus juhtuski. Ja Jürisoo ütles, et tema küll ei põgenenud politsei eest, et tema läks kuuri suitsu tegema ja jäi sinna magama. Kahetses ja ütles, et tema ei tahtnud tappa. Muidugi võeti siis vahi alla ja kohut ootama ja vanglast kirjutas siis Arnold oma emale. Palun saada mu prilli ja räägi kohtus õigust. Ja viitab siis kirjades veel võimalusel, et Ennu sugulased ässitasid Ennu Arnoldi vastu üles, kuna ta ei tahtnud, et Arnold ema ja tema uue mehe juures elaks. Ja kohus toimus siis veebruaris 99 Pärnu maakohtus ja kohtus jäi Jürisoo oma sõnade juurde, et Enn oli tema vastu üles ässitatud ja ründas esimesena. Ja ütleb, et jah, või nõus, et nagu Enn võis küla peal paista väga rahuliku inimesena, aga et koduseinte vahel oli ta vägivallatseja, et peksis nii teda kui ka ema. Aga süüdistaja ei pidanud seda väga tõenäoliseks ja hindas, et see läks ka tõenditega vastuollu. Et tõendid viitavad, et Enn rabeles vastu, et Jürisoo nägi ette, et surm saabus, et järelikult ta soovis seda, järelikult tegutses tahtlusega. Ja lisaks siis märgiti kohtus, et kohtualune on terve oma teadliku elu vältel pannud toime kuritegusid ja suure osa elust veetnud kinnipidamisasutustes ja vanglast vabanenuna ei asunud ühiskondlikult tunnustatud tegevuse juurde, vaid asus uusi kuritegusid toime panema. Ja otsuseks oligi siis eluaegne vabaduse kaotus kinnises vanglas. Jürisoo kaebas selle juba päev hiljem, ehk siis minu sünnipäeval edasi ja kirjutas: ma pole ebanormaalne inimene, kes tapab inimest, kes mitte kellelegi halba ei tee, vaid magab rahulikult. Oleks Enn tõepoolest maganud rahulikult, poleks midagi juhtunud. Aga mind ei usu keegi, sest ma olen varem karistatud mitmel korral ja ükskord raske kuriteo eest. Ma ei taha ennast õigustada, aga tahtlikult mina Ennu tapnud pole. Ja ema kirjutas siis kohtule märtsis 99, et tema nägi poega televisioonis ja on otsustanud lõpuks rääkida, kuidas asjad päriselt olid. Et Enn ja Arnold tõesti kaklesid kogu aeg, aga Enn oli tegelikult Arnoldist tugevam. Ja nüüd ma tsiteerin siis seda ema. Ainult siis oli Enn pojaga sõber, kui tal oli mõni naistuttav kaasas. Siis Enn lubas, et võtab noore naise omale ja mingu mina vanade kodusse, et tema enam ei taha minuga elada. Ma ei õigusta oma poja teguviisi, aga Enn ka ei olnud nii vaikne ja rahulik, nagu sugulased kohtus rääkinud olid. Miks minult ei küsitud Ennu ja poja eelnevatest asjadest? Ja siis see Jürisoo ema ütles, et ta ei mõistnud eesti keelt ja oli ka haige, et seetõttu ei saanud ta kohtus käia, aga ikkagi imestab, et miks teda nagu üle ei kuulatud. Et tema ka ei tea, mis juhtus ja tüli ta ei kuulnud, aga ta usub, et pojal võib siiski õigus olla. Aga kahjuks ema tunnistusest ei piisa, otsus jäeti muutmata ja kuigi ta oli siis tuntud kui Eesti kõige vanem eluaegne vang, siis meediasse on tilkunud tema vanglaelu kohta vaid üks väike infokild, et talle meeldib jõudehetkil meelsasti patjade tikkimisega tegeleda. Nii et niimoodi see mees siis seal oma eluaegse ära kandis, 2023 vist suri, kui ma nüüd õigesti mäletan peast. Nii et nii ammu kirjutasid siis seda raamatut? Ma kirjutasin seda raamatut 2020. Aga 2023, ma kuulen 2023 ja mõtlen 2003. Ma kirjutasin seda 2021 minu meelest. Okay. Sest et ma läksin, vahet ei ole. Ammu. Meil on hästi täna. Meil on kõik väga hästi täna, jah. Davai, järgmine kummituslugu. Tore kummituslugu minu poolt. Mu naine, toona minu tüdruksõber, elas koos oma vanematega ühes vanas majas. Ja tema vanaisa mõrvati kunagi selle maja ülemise korrusel asuvas magamistoas. Seda tuba kasutasid nad enamasti järgmised 20 aastat ainult ladustamiseks, mis megib sensi.
Mu naise pere üritas seda maja mitu korda maha müüa, aga kuna kõik majas toimunu kohta juba teadsid, ei läinud see neil kunagi läbi. Mõned aastad hiljem, kui me olime juba abielus ja meil oli 2 last, siis juhtusid asjad, mis mind tõeliselt hirmutasid. Esimene juhtum. Ühel õhtul kuivatasin vannitoas juukseid. Uks oli lahti, sest kinni olles oli juuste kuivatamise hääl lihtsalt liiga vali. Ja viskasin pilgu koridori, nägin musta siluetti, mis meenutas inimkuju. See jooksis täiskiirusel nurga tagant minu suunas. Ei soovi. Teine juhtum. Nägin sageli, et kaotasin esemeid ja need ilmusid hoopis teises kohas, kohtades, kuhu keegi teine ei olnud neid liigutada saanud. Ja nii juhtus ka päriselt. Näiteks ühel korral panin kaamera juhtme põrandale voodi kõrvale. Kui tagasi tulin, oli juhtme üks ots magamistoa ukse lävel, mitu meetrit eemal kohast, kuhu olin selle alguses pannud. Kolmas juhtum. Hommikuti kuulsin pidevalt, kuidas sahtlid lahti lähevad ja paberist dokumendid seal sees sahisevad. Ühel hommikul kestis see umbes 5 minutit. Küsisin naiselt, et kas ta otsib midagi. Selgus, et ta polnud veel ärganudki. Okei. Ühel õhtul istusime diivanil, vaatasime filmi. See kõik oli keldris. Ja nägin silmanurgas siluetti, mis liikus vasakult paremale koridori poole. Kui pead pöörasin, küsis ka naine, kas sa seda nägid? Nii et me mõlemad nägime. Ja siis juhtus asi, mis toob siiani külmavärinad nahale. Me olime just sinna majja kolinud ja ühel ööl magas mu naine koos lastega allkorrusel. Mina olin üksi ülemisel korrusel magamas. Kell oli umbes 2-3 hommikul, kui ma äkitselt ärkasin ja tundsin, et keegi seisab voodi kõrval. Ma olin selili ja nägin hambutut tütarlast. Loote asendis, voodi alutsis. No, thank you. Ta vaatas mulle otsa ja siis ta vaikselt haihtus. Miks ta hambutu peab olema? Ma ei tea, aga see on nii rõve. Hüppasin voodist välja, lülitasin valgustuse sisse. Mitte midagi. Järgmisel hommikul kontrollisid, uksed olid lukus, aken suletud. Lapsed magasid terve öö rahulikult. Nii et mul on nagu ka see hambutu. Vastik. Voodi alutsis, loote asendis. Ma ei soovi. Aga mulle meeldib, et sa selle saate siin ilusasti sellise armsa noodiga ära lõpetasid. Hästi nunnu saade oli täna. Hästi nunnu saade. Nojah, võtke või jätke. Nii on. Võtke või jätke eluaegsed tandid. Boonuses siis minult üks paranormaalne lugu ja Heidil veel üks kummituslugu. Aga seniks, teate küll, praegu on hingede aeg ja mis seal ikka muud kui... Mis oli? What? Kass vist... Ei, koer vist tegi mingit häält, aga see kõlas nagu mingi... Ära ehmata niimoodi. Mind just ehmatati niimoodi. Ja ehmatasid mind. Okei. Kuulajaid. Vabandust kuulajad, aga ma olen üksi kodus ja loomad ajavad mind hulluks. Ühesõnaga, pissige kõed.